Sola Scriptura, Scripture alone. Dahiti nga maysa iti 5 solas katrinumar iti October 31, 1517 nga in summarize iti 95 thesis nga in tapkal ni Martin Luther iti simbahan di Wittenberg. Ang pakita iti parang kontra kadagiti kamali nga sursuro nga dapat ti pangibasaran laeng iti kinapudno or anyang mga suro kanya ti ket ti sao ni Apo Dios laeng nga awanen ti sabali. Ti scripture alone ket ti panangitakder iti kinapudno nga ti Biblia laeng ti adda turayna kada tayo Kristiyano amin tao. Nibaga tayo nga ti Biblia laeng ti pagtakderan nga dasaad na mga suro kada tayo ket talaga nga saan tiyo nga akseptaren ti inarami ti tao laeng nga paglintegan ken practice nga saan nga maian natop iti Biblia. Masa saan nga maian natop iti Biblia outside na niya ti panangibaga nga ti Biblia laeng ti mangisuro kada tiyo ket panangbigbig iti sao ni Apo Dios tapno makaayo tiyo ken ni Apo Dios babaen iti panagpokumbaba ken ni Apo Dios panangibiyag iti suro na kadatayo wenno panang tungpal iti bilin na. Nga po tabigbigan tayo nga sao ni Apo Dios lang pagtakderan nga ron. Isuti isulaing ti ibiyag tayo. Ije mismo sarili tayo. Tabigbigan tayo nga mga suro kanya tayo. Nga ron kasulaing kasimple. No awan iti sao ni Apo Dios saan nga aramidan. At damit dagiti kunadata asano nga awan met specific ije sao ni Apo Dios. Ti ibaga na saan nga maikontra dapat iti sao ni Apo Dios ti amin nga aramiden tayo. Anda dagiti mga isuro ti sao ni Apo Dios tapno kasta makonbinsar tayo nga gaputa sao ni Apo Dios ket isu ti addan ti turay nga mga isuro kanya tayo nga sa angket nga ti aramid lang ti tao or pinarunway ti tao nga sursuro kati Biblia laeng ti addan ti turay saad nga mga isuro kada tayo. Iti 2 Peter chapter 1 verse 20 hanggang iti 21. Nang nangaro na aunay laglag penyo nga awan ti makailawlawag iti uray anya apadto iti nasanton asurat iti pukod na apanunot. Taawan pulos ti padto nagtaod iti nakem ti tao. Indalan ket di ti Espiritu Santo dagiti tattaong agsao iti mensahe ti Dios. So tinangidalan sao ni ti Espiritu Santo laeng ken saan nga mailawlawag base iti sarili nga panakaawat panakamuti tao ta sa mensahe ni Apo Dios ni ay spiritually nga mailawlawag kanya tiyo base iti sao ni Apo Dios metlaing nadno magat tiyo ti sao ni Apo Dios talaga isunod na kinapudno saan tiyo nga kontrain wen tadiya ti pakamuti sao ni Apo Dios. May sapay ti 2 Timothy chapter 3 verse 16 galit verse 17. Impaltiing ti Dios ti amin na santon asurat ket naserbi panangisuro iti kinapudno panang babalaw panangatur iti biddut ken pakasursurwan tinalinteg a panagbiag. So ti sao ni Apo Dios nagapulaeng ken ni Apo Dios in breath ni Apo Dios impaltiing ni Apo Dios amin pasat ti nasanton asurat naserbi ngarod ti useful kanya ti mga isuro iti kinapudno mga isuro no anya ti husto nga doktrina mangbabalaw iti kamali nga doktrina panangatod iti bidut mangkorektar kanya tayo iti kamali nga ramidan tayo ken pakasursuruan tayo tinalinteg a panagbiag ngarod ti sao ni Apo Dios mangisuro kanya tayo ti dapat nga ramidan tayo iti panagbiag tayo. Verse 17 tapno awan pagkurangan ti tao iti panagserbi iti Dios babaen iti sao ni Apo Dios adno iti kurang iti panagserbi wen ta saan da nga agbasar iti sao ni Apo Dios laeng ket isagana na nga agaramid iti amin akita ti kinaimbag. So iti simple no agadal ti sao ni Apo Dios. Basahin ti sao ni Apo Dios. Masursurwan ti yung agaramid iti naimbag. When ta sao ni Apo Dios di ay nga adalin tiyo ket napateg unay nga mangisuro tunggal may sa kanya tiyo. Kasyo ka simple no awan tiyo di sao ni Apo Dios at dati iti sa outside nga aramidan. Ngarod saan namet nga ibaga nga may salaing nga version translation ti lang ti usto as di bagbaga tila ito nga King James laing saan anyaman nga version ti sao ni Apo Dios basta bigbigan tiyo nga sao ni Apo Dios agbiag tiyo may nurot ti suro ti sao ni Apo Dios saan nga outside iti sao ni Apo Dios. Syempre ada dagiti tila mga kunanda adu ti books iti Bible da 66 nga book laing dadag ti sao ni Apo Dios saan manin nga kunati yung nasurok pa
Kat yet ipagbasaran tayo, iti yusto, nalinteg, natibker, nga kuna tayo, iti kinapod no iti Biblia, nga isulain kada tituray na, kada tayo amin, nga tattao. Ngaron, no talagamit laing nga bigbigan tayo, nga sao ni Apo Diyos laing mangisuro kanya tayo, basain tayo, adalin tayo, kat ibiyag tayo talaga, kas tungpalin tayo, ti isuro, niya po tayo nga Iso Kristo, tungpalin tayo ti, pagayatan ni Apo Diyos, or tibilin ni Hesus Kristo kanya tayo. Ngaron, ti scripture alone nga makuna ket panakitakder nga iti sao ni Apo Dios laeng ti mangisuro ti kinapudno kada tayo amin nga tattao. Ngaron, agbiag tayo babaen ti sao ni Apo Dios laeng isu ti pangitakderan tayo iti amin nga patyen aramidan tayo amin nga tattao. Salamat ket naimbag nga aldaw kanya tayo amin kakabsat.